nggak, Ma? Ini air dari serapan kamarnya anak-anak yang lembab. Kamarnya anak-anak tuh lembab banget, Ma. Jadinya anak-anak tuh sering batuk pilek. Mama pakein bagus serap air, Mama taruh di pojok ruangan. Fungsinya untuk dehumidifier, Ma. Mengurangi lembab, menghilangkan bau, sama mencegah penjamuran ya, Ma ya. Ini tuh bisa untuk ditaruh di lemari, bisa ditaruh di bawah meja, pokoknya multifungsi. Cara pemakaiannya juga gampang ya, Ma. Tinggal ditaruh di pojok ruangan atau di bawah meja ya. Nanti ini diganti sebulan sekali kalau airnya udah penuh. Kalau airnya udah penuh, tinggal beli yang kemasan refill sachet kayak gini. Ini harganya murah banget. Yang mau order bisa cek keranjang Mama atau langsung ke toko di Toko Radania.